গোটা রাজ্যের দিকে দিকে তিপ্রা মথা দলের তরফ থেকে বিভিন্ন প্রকার রাজনৈতিক কর্মসূচি গ্রহণ অব্যাহত। এরকম এক কর্মসূচির অঙ্গ হিসেবে 10 দফার বিশেষ দাবির ভিত্তিতে খোয়াই মহকুমার অন্তর্গত তুলাশিখর আরডি ব্লকে এক ডেপুটেশন প্রদান করে মথা। এই ডেপুটেশন প্রদানের আগে রাজ্যের বিরোধী দলনেতা অনিমেষ দেববর্মার নেতৃত্বে তুলাশিখরে এক বিশাল মিছিল আয়োজিত হয়। এই মিছিলের অগ্রভাগে অনিমেষ দেববর্মা ছাড়াও ছিলেন রামচন্দ্রঘাটের বিধায়ক রঞ্জিত দেববর্মা, এমডিসি অনন্ত দেববর্মা সহ মথা দলের বিভিন্ন স্তরের নেতৃত্বরা। মূলত তিপ্রাল্যান্ডের দাবি, ভিলেজ কাউন্সিলের নির্বাচন করা, রোমান স্ক্রিপ্টে ককবরক ভাষা চালুর দাবি সহ বিভিন্ন স্থানীয় ইস্যুর ভিত্তিতে আজকের এই ডেপুটেশন সম্পর্কে মথা দলের বক্তব্য হচ্ছে, আগামী দিনে দাবিগুলোর ব্যাপারে ইতিবাচক পদক্ষেপ গ্রহণ করা না হলে বৃহত্তর আন্দোলন কর্মসূচি হাতে নেওয়া হবে। Atta Charter of Demand tongo chini, lamani bagwi, twini bagwi, agi tamo tamo samung thangkha, durniti boro boro wngkha, je borok rokni 5000 jonosomorthon kwrwi borokno chairman rwui Tripura sorkar je luter banijjo khlaimani, aboni protibade tini Tulashikok block deputation nai. Agami 5 minute ni bisingono tini chini deputation chengjaknai. Borok nok manya, twi nwngjaknani manya, BPL card, tewaisa survey ma khlainai, tarpore je je jaga culvert ni bebosta nango, culvert ma khlainai, Anganwadi workers ebong helpers niyogo durniti ebong oniyom choli tongmani aboni protibade tini oro আমি শিওর এখানে হাজার হাজার লোকের সমাবেশ হয়ে গেছে এবং মিছিলটা যখন শুরু হবে এখান থেকে রাজ্যের প্রতিটি মানুষ দেখবেন যে আমরা কি করে এখানে আজকে প্রতিবাদ করছি। বিজেপি এবং আইপিএফটির সরকার সাধারণ মানুষকে বঞ্চিত করে যেভাবে লুটের বাণিজ্য চালাচ্ছে চারিদিকে, তার প্রতিবাদে আজকে আমাদের এই গণ আন্দোলন। Abo hai khe kwbangma chini burchuk burarok tini batta borok mamani aborok bo pura boddo o state government khaimani bagwi chwng tini baidho wngkha. Jara sotik 60 bosor boyos wngnai rokno recently old age pension rinani wngthong chini oro dabi tongo. Tei abo simi buya oro teibo tongkho electricity problem kwbangma amchaio tinibo chini Tiprasa amchaio bishesh bhabe aro electricity kaham khe connectivity kwrwi baksa baksa jago current post bo kwrwi ang bagwi chwng baidho wngkha o Tulashikor block no tini deputation rinani bagwi. Aboni pore tongo PMAYG housing, jeti Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin ni, abono twi himsim selemena khela khlai tongo kwbangma chini beneficiaries rok je annexure D o bumung tongnai 160 jodi tong thangkai tabuk BJP sorkar play khainani bagwi chini borokno hoirani khainani bagwi o D ni mutabik je guideline ni mutabik khlaiya je jaga 140 manthai jaga o 60 70 ta habriwi baki no play khaimani bagwi chwng tini baidho wngkha o Tulashikor block o deputation rinani bagwi. Tei bo tongo BPL issue chini borok rok kwbangma nok huk kwrwi, othocho khet kwrwi, borokni BPL card rijakya, othocho jara BJP o himnai, jara chirik khoknai, borokni nogo wngkhai BPL. Aboni bagwi chwng tini o block o deputation khainani baidho wngkha, jara kwrwi rokno abono notify khaiwi, abono naitugwi, naitolwi, family no, gorib family no BPL card rinani wngthong abo chini dabi tongo. Erpore oro appointment of DAC chairman, tini borok illegally kuno ain kanun sara borok tini occupy khai tongkha. Sara block ono BJP rok cadre swnamwi borokni phan bai protekti block o borok BAC chairman chamani abono chwng protest khaio, kwtal khaiwi je je jaga sara Tripura o block o jeti RD block o chini Tipra Motha ni wngwi BAC chairman. Bureau Report, Tripura News 8.